Tujan phat Pathen lungsetna ichan khom uva, ikhompi ho boina le hahsatna umlouva, phat nanung lam tengle kaikhomna nanung pena, keima jong chimuna ding thei dinga Pathen lungsetna kachan a, chiphat ho lo thei dinga kaumna ho le, chutengle Pathen phattheibohna ichanna ho jouseu, iPau Pathen thangvahna le chana ipe masapen uvin ahi. Kipa um lheh jengin, ikhompi ho Pathen houna ding le Pathen ivahchoina ho tengle thu le la a kitilkhouna ding uva, lamkai hon lunggil tah in gel uva, chole nanga conference committee hon, ahilouvale tuchunga join a lamkai piu, mission department le women department ten hitabang in boldoh nauva hin kipa um lheh jengin, chutengle thu le la tengle ngeitah tah ija tauvin, vahchoi le so jong them lheh jengun, akho khoisah ho jong athemmo ium pouvin, chutengle choir ho jong ngainom um kasa lheh jengin, tengle Pathen thu kisei ho, chu jouse jong tahsa lhagao vai phatchompi ngei diu katahsan in, chu jouse jal in jong iPau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tujan hi kalungthim a kagel in kangaito chu, go hung ju chu ni conference u chu achaina lam chu itoh abang dem ti chu lungkham um ngeingei jeng ahin. Kilungkham dehset jongle aha lungkham pen tah ho chu kangaitona in thildang tamtah um jongle chu ho lah a chun go aju sot ding chu alungkham pen tah ding chu nungah ho hin ti kati thim ahi. Ajeh chu kengkoh tosang kisei theilou diu chu apohnat tei diu katahsan ahi. Ahin Pathen lungset in go hung pha in, lhunkim nilhah langa chu numei ho jouse ti taute, tulai nungah jong nupi jong kibang thimthim soh kei jin, nem chacha ham kati le, tuni lhah lang chun asang thei lheh tauvin. Kho hung phat nai le, nungah ho, nupi ho hi asang thei lheh tauvin. Ipi jeh ham ti vang chu ihet soh kei diu ahin. Eiho jong thu le la jong tamtah in ngaina ho va jong lhagao lam in kho a ikidoh sang be diu tahsan um kasa in. Hijeh chun tujan a jong hi Pathen thu chomcha ini kihoulim nalai diu ahin. Hijeh chun i Bible chang u isimdoh sau hijongle, tuchunga i thupiu hi chulai neocha na kijin. Mipin khatvei seikhom utin, chutengle Pathen thu hing isim diu, isei diu kanomin. Achoma choma ilahdoh u chu, naponbuh sonna mun keh lenin. Naponbuh sonna mun keh lenin, itiu hi, iseikhom diu kanomin, ichin pha ta diu katahsan in, Isaiah bung 54 chang 2-na, naponbuh sonna mun keh lenin. Khatvei mipin gaseikhom ute ong. Ken Isaiah bung 54 chang 2 kati le mipin naponbuh sonna mun keh lenin iti diu ahi. Kigo soh kei utin, Isaiah bung 54 chang 2. Naponbuh sonna mun keh lenin. Kipa me. Pathen thu isimdoh, Pathen in ichan cheh din phatthei eiboh peh u hen lang. Tunia hin Isaiah themgaovin Old Testament ivet na ahile, lekhabu Old Testament lang hi OT hi vet na ahile, OT a dinga Gospel kipana thupha eihon bu li inei tabang uva, Gospel kipana thupha hi Isaiah ahi. Hiche Isaiah hin, hiche Isaiah themgaovin, Tunia isimdoh Bible chang le tengle Isaiah in ana sei hi, adehset in thusei masa'n abonchan ana seidoh soh tauvin, a background ho. Israel chate hi ichan geija, chutengle phot le ma ana um uva, chutengle lunglhatah ana um uva, meithai toh kitekah a, chuteng ahile Pathen adalhahsa toh kitekah a, ichan geija kinepna ding aumlou nunga, amaho khonunga dinga kipana le tengle ahung khantou diu prosperity ti chu imalam jouse a Pathen phattheibohna, Pathen avil lhah kit diu hiche ana mu chu tunia isimdoh Bible chang hi ahin. Hijeh chun tuni jan a hin hilai a kona chomcha Pathen thu ingai simdoh dinguva, ideilhen nau tengle isimdoh sau chu athah beh a ivet kit diu kanomin. Ponbuh iti teng ahile, ponbuh kisonna, kisonna mun, ponbuh sonna keh len ding iti lai uva isuhmil lou diu chu, ponbuh iti teng ahile, a symbol a hetthei ding chun chensotna mun hilou tina ahi. Israel chate ho jong ponbuh a ason uva, ponbuh a achenna uva hin kipatdoh kit ding ahi ti hetna ahi. Hijeh a chu hiche ponbuh hi tuni jan a athah beh a igel diu ahi. Hiche ponbuh a chennau hi amahon chenna dinga asempau phat chomcha ding jongle, aponjal ho akailet uva, akhao ho nungjel uva, akhoma akhidet diu pa hi, tunia hiche Bible changa imu banga hin, hinkho phat chomcha inei uvin, Pathen natohna dinga jong phat chomcha inei uvin, hiche sunga hin eihon jong Pathen a dinga tunin ponbuh literal tah in tunin song hih jongleu hen, lungthim ponbuh tunia ikailet uva, ikaijal uva, chuteng ahile hiche isonlet diu ahi ti hi tujan a iseinom u ahi nahi. Hijeh chun chulai a ponbuh Israel chaten ana son la, adeh a ponbuh sonletna dinga hin, ponbuh a ana cheng, Egypt gam a kona Israel chate hungdoh a, hiche kingah mun hoa ponbuh ana son uva, ponbuh laitah a ponbuh khat a ana um, ana cheng chu koi ham tile Pakai Pathen amatah ahi. Hijeh a chu tujan a hin athah beh a igel diuva kadei chu, ilungchang u ponbuh, ilungchang u tunia gospel kipana thupha a tunia isemlet diu kanomin, hiche semlet theina dinga chu ponbuh a ana chengpa Jesu Christa Pathen Lhagao Theng hi ichensah masat uva isuhlet diu nopum kasan ahi. Hijeh chun, hitobanga amaho ponbuh a ana chen lai hin vele hen, Israel chate chu ahung kitol uvin, ngahmun ho a ponbuh asong uvin, aponbuh lailung tah chun ponbuh khat akisong kit in, chuchu Pakai Pathen amatah cheng ahi. Hijeh chun hiche ponbuh kisonna mun a kon chun ivet dinga deium chu ipi ham ti ahile, hiche ponbuh pa chu Pathen chenna chu sun teng le meilom a um a, ahilouleh meilom a ama chun Israel chate cha kona chu kipatdoh teng le Israel chaten hitobanga sun teng le meilom a anung ajui theina dinga ana kimusah ahi. Jan a cheuva jongle meikong a ana mapui a ana cheu ahi. Hijeh chun hiche ponbuh chu hitobanga ana son uva, kum 40 val ason uva, tengle kum ijat ham khat ana son uva, kum chetse hijongleu hen, hiche ponbuh ason nau chun Pathen hounan amang kit un. Ahin Israel chate ho chu in nom tahtah cheng thei tauvin. Hiche lai chun mu thei dingin ga ngaito leu hen, David leng ahung hitan, David leng achan lai chun ama ponbuh a chun Pakai Pathen achen ana mun. Hiche amu laijin ama sidal thing kisa in nomtah a achen a, Pakai Pathen ponbuh a achen ding pa chu alungchang a hin pohnatna neijin Pakai chenna ding houin ana sa dingin ana kitemin. Ahivangin Pathen in, nangma nakhut a thisan sohhat neijin keima chenna dingin nasah lou ding ahi, nasah thei lou ding ahi tin. Achapa Solomon in asah in, asah jou chun ivet na hile, hiche athenso nia chun Pakai Pathen amatah ahung kumin hiche houin chu muthim lhangkhal keh bangin presence of God, Pathen aumna chu muthei in aume ti chu imu uve. Hiche ponbuh hilouvin, Pathen houin asah uva, Pathen houin a ana chengpa chu hetthei dingin, chomlam lamin seileu hen, AD 70 velin Titus lengpa le lenghon hitobanga Jerusalem ahung bul u chun ana suchim tauvin, Pathen chenna hi ingaito teng ahile, aban chun Herod in asa kit in mipi ho lungholna a asah ahijin Pathen vang acheng e ti kimu tapon. Hijeh chun hiche a pat chun ga ngaito leng solchah sung chu sim tengle mihem khut a kisa chun Pathen acheng poi ati laijin, ihetthei dingu chun Corinth a chun itahsau hi Pathen chenna in theng ahitan ahi. Hijeh chun tuni hin Pathen chenna in ponbuh tobang hiche First, Second Corinth bung 5 chu sim ahile, mitheng Paul in itahsau hi pon, leiset pon in tobang, ponbuh tobang, kiphel a jongle khut a sah lou vana chenna in kanei ati hi. Tuna eihon jong hitobanga chu hiche lungchang pa hi ponbuh tobanga tunia sotlou cha inei u ihinkho sung uva hi Pathen chenna dihtah ahi a, hiche ikehlet diu hi tujana ingaikhom diu kanom lheh jengin ahi. Hijeh chun hiche lungchang Pathen in eipeh u, ama chenna, ama chen theina isem uva, chutengle hiche ama chenna hi tuna hi ikaijal uva, chutengle mi tamtah homa hitobanga chu Pathen a dinga hinkho iman diu hi kadeisah lheh jengin ahi. Hijeh chun sopi u le naote ho, adehset in tuchunga hin naponbuh sonna mun kehlen in atipa hi, tunin literal tah a ponbuh bou sonna mo kehlen ding chu ahipon, lhagao lam thu in tunin ingaito dingin, alhangpia sei dingin, Christa Pathen toh chenkhom dinga khatna deisah ahi. Chuteng ahile, anina chun tuni hin Pathen a dinga, ahilouva ahile alhangpia isei ding uvin, tuchung hi mission te jong, tengle nute ho jong, Pathen natohna conference ibol u hin, tukum sunga report tamtah inei uvin, secretary hon report abol ho, hiteng ahile soma khat pe hon jong kipa um tahtah, jou tengle hung kisimdoh intin, lakh chung chunga pe jong tampi um tauvin, Pathen haosatna jeh in Pathen thangvah in um hen. Chuteng ahile tunia alhangpia sei dingin area sung u hin ivet teng ahile, mi tamtah soma khat pe lou hon jong, tuchunga hin adehset a iponbuh chu isonnau lungchang ikehlet kit uva, tunia hi thilpeh a jong, teng ahile thilpha bolna a jong, tunia hi pan ilah diu kanom in, tukum a hin hijat bou kapedoh in, tengle tukum ahilou le ningkum chu hijat bou kapedoh in, tukum a hin hi sanga tamjo kapedoh ding e ti lungchang iken diu kanom in ahi. Hilai a ponbuh maimai hilouvin, tuna ilungchang u ponbuh pa hi tunia hin isuhlet uva, hitengle missionary box a jong tunin 100, 200 nakoidoh le, kum kit teng vang hijat beh kakoidoh ding e ti tunia hin hiche lungchang len chu iken diu kanom in ahi. Hijeh chun hitobanga tuna iponbuh ho hi, sopite ho, Lhagao Theng Pathen thilbol theina kidang tah a, tunia lungchang lentah inei uva ikehlet diu kanom in, phattheibohna pon in mi tamtah dinga channels of blessing, mi tamtah phattheiboh achanna dinga tunia hi Pathen in nang le kei eiman theina dinga hi iponbuh ikehlet u ngai ahi. Hijeh chun sopite ho, tuni jan a hin ilungthim tah in gel u tin ngaito hitin. Hiche laiya Israel chate jong khat ve tengle, tahsa jong phattheibohna, mihem jong apun be ding dan u, chuteng le ijakai Pathen ahung vil ding u, hiche laiya Isaiah themgaon aseipeh bangin, eiho jong tu dinmun a idin lou diu ahi. Pathen a dinga lungchang pha, brave heart. Hiche lungchang lungngamna Pathen a dinga eihatsah pau Jesu Christa jal a ijakai bolthei ihina pau hi isun uva, Christa isun teng uleh, tunia hin hitobanga chu adehset in tun jong missionary area in ijat ham khat ichom uvin, lhomval itah ilah diu kanom in, teng le thilpehna ho jong alhomval iti diu. Hiteng le tuna inatohna ho jong sit aum val le, maban a Pathen songa tunia hi thil lentah tunia hi attempt ibol diu Pathen a dinga hi ibol teng uleh, tunin iponbuh ho hi hung kithejal ahilou le hung kikailen intin. Hiteng le chun tunia hi mi tamtah hop thei dinga Pathen in hiche lungchang ni ho chu eimanchah diu ahi ti hi isuhmil lou diu ahi. Hijeh chun tunin kinep umlou nungsanga jong ijakai bolthei Pathen ahi. Israel chate kona tunin hiche context a konin kihil leu hen, achingsa ho jong chu nao nei dinga seidoh. Chuteng le aji umlou ho dinga jong asempa chu ajipa ahi. Pathen hi kilang ahi. Hiteng le leiset a Pathen na ho jouse sanga jong leiset pumpi Pakai kahi tia kiphongpa hi tahsan anei a, tunia hi iponbuh ho ikehlet uva, iponbuh ho tunia hi ama toh kehletna, ama toh chengkhom a hinkho iman diu hi deisahna jeh a phat chomcha Pathen thu aseidoh ho, Pathen in chan cha din phatthei bohpeh tauhen. Pakai lhacha